Prova pasta Coccolalo Chissà se si sentono tutte le fusone che si sta facendo Ma ora quanto è bello Guarda quelle zampette che si aprono Tutto si fa fare tutto Fa il pastone Hai la pastona E' bello che sei Vuoi mangiare? Prendila un po' in braccio Vieni in cuore Provo E' un koala, non è un gatto E' un koala Guarda le zampe che fanno la pasta Un po' di qua Ma io non avevo mai visto un gatto fare le fusone mentre ci fanno il prelievo E' troppo bello Ma dai fastidio Coccolami ti prego E' un po' di qua E' un zampone Ma allora l'hai fatto male No, quando mai È solo un po' così e non so che cos'è il telefono negativa è negativa la fila ferma benissimo che bella notizia che ci hanno dato siamo proprio bene ci dobbiamo solo togliare le polline che c'è? è un telefono hai mai visto un telefono? salute ciao non so